Салам алейкум, гьуьрметлу районэгьлияр. Къе чи съёмочный группа атанва райондин жегьилринни жаванрин спортивный школадиз ва чи суьгьбетни физва и школадин директор Мирзалиев Сергеяхъ галаз. Чаз малум тирвал, Сергей муаллим язва Дагъустан Республикадин лайихлу муаллим. Ва гзаф йисара и хиле жегьилриз вердишвилер гузвай школадиз регьбервал гузва. Сергей муаллим, йис башламиш хьана, и йис кьетӀен йис я, чаз чизва, чӀехи гъалибвилин сувар вилик квазва. Гьадахъ галаз мад ихьтин гзаф куь календарный планда авай месэлаяр авазва. Куь школа патал, куь школадин филиалар патал алукьнавай йис квелай башламиш хьана ва вилик гьихьтин планар кватӀа, чаз куьне ачухна кӀанзава. Ассаламу алейкум, гьуьрметлу юлдашар. Эхь, дугъриданни, 2020 лагьай йис чна икӀ башламишна. Чи спортивный школада ирид вида авазва группаяр. Са шумуд хуьре ава. ЛагьайтӀани жеда волейбол, футбол, къизил атлетика, вольный борьба, бокс, настольный теннис, тяжёлая атлетика и лёгкая атлетика. Вири санлай чна чи школада заниматься жезва 729 аял. Абуруз тарсар гузва чун кваз 31 муаллимди. Ине и йисуз чна тухузвай вири соревнованияр, мероприятияр талукьарзавайди я к Дню Победы. Вучиз лагьайтӀа 75 лет я, вири мероприятияр гьадаз башламишзава чна. Ине и йикъарани чна первенство спортивной школы тухвана са шумуд видда: волейбол гадаяр, волейбол рушар, настольный теннисда. Ну, завай икӀ лугьуз жеда, эхиримжи йисариз килигайла, спортивный уровень аялрин акваз-акваз вини дережайрихъ агакьзава. Кьван рушарин волейбол. Рушарин волейбол идалай вилик са Кьасумхуьрел алайтӀа, исятда Кьасумхуьрел, Алкьвадрал, Курхуьрел, ЦӀийи хуьре, Цумурдал аялрин группаяр аваз, и кӀвалахни вилик физва. Заз даже удивляться хьана гьабурун спортивный уровень кур вахтунда, за лугьуз, и йисариз килигайла лап хъсан нетижаяр къалурна. Эхиримжи иллаки. И йикъар хьайи соревнованияра. Сергей муаллим, куьне, гьелбетда, куьне лагьайвал, 700-хъ галаз хьиз куьне аялар желбзава спортивный секцийриз. Исятда куьне лагьайвал, волейболда, рушарин волейболда аквадай хьтин дегишвилер хьана, хъсанвилихъ дегишвилер ятӀа лугьузва, неинки жегьил гадаяр, школьникар, гьакӀ рушарни желбзава. Ну, хъсан, лугьудайвал, вилик финар я. Гьа вилик физвай жегьилар патал, гьа рушар патал гьихьтин, абуру гуз, абуруз гьикӀ лугьудайди, руьгьламишдай гьихьтин серенжемар кьабулзава? Допустим, исятда и йисуз чи школада 100-елай виниз только рушар охватить авуна. 700 аялдикай, только 100-елай виниз рушар я. Гьар жуьре видра. Основной волейбол и са вацӀуд руш лёгкая атлетикада. Ну, тяжёлая атлетикада, вольный борьбада, конечно, авач. Ну, спортивный школадин цель, задача ихьтинди. Жезмай кьван гзаф аялар охватить авун кӀанзава. Гьана гьикьван гзаф аялар охватить авуртӀа, гьана и выборни жезвайди. Ну, чна икьван са шумуд аялди идалай виликдини чи аялар приглашать авуна на конкурсной основе. Амма школа олимпийский резервар хьана Хасавюртда вольный борьбада. Кьван, допустим, академия футбола Анжидиз, аниз Алкьвадар авай са аял гьаниз амуна, Пирмагомедов, са шумуд йисуз гьада, ругуд йисуз гьана кӀелна, гила къугъвазва дубль Анжиди. Гьа команда са тӀимил кьван икӀ ам хьанва, ну, гьам гьана. Кьван Фарманов, то есть, да, Фарманов Шалбуз. Гьам чи тренердин гада я, Фарманов Абдулнасир, Къазмайрилай я. АтӀа ам 99-й год рождения тир. А им язва 2003 год. Гьадакай кьве йисан вилик къугъвана чемпионат России по своим годам авазвайди ма гьабур. Хьана лучший нападающий России. Гьам и йисуз 16 йис я адан. И йисуз гьадаз приглашать авуна московский клуб Динамода, гьаман академия. Вот. Исятда гьам акуна чизваз, сразу гьам включать авуна, гьа возрастной адан авурла, как нападающий яз кьабулна гьам. Исятда Москвадин Динамодин академияда чирвилер. Ахпа гьам даже къугъурна са шумуд играда вичелай кьве йисан чӀехи аялрин арадани. Вуч лагьайтӀа ам вуч способный гада я, ихьтин алакьунар авайди я. ГьакӀ хьайила гьам среди старших юношейни къугъвана. Гьа ибур вердишарзавай тренерар, гьабур вужар, муаллимар, педагогар? Ну, Алкьвадрал Агамирзоев Агамирза тир, Пирмагомедов. И адан Фарманов Шалбузан вичи буба я. Вот. Кьван ам вольный борьбадани Арасханов, ава ЦӀийи хуьряй я. Гьам приглашать авуна трудовой резервариз Москвадиз, школа олимпийского резерва по трудовым резервам. После девятого класса фена гьана заниматься жезва. Гьадан тренер язва Гаджибалаев Эльбрус. Молодой гада я, зегьмет чӀугвазвайди я, постоянно аялрин юкьва авайди я, иниз-анизни тухуз аялар амизвайди. Ну, дегьне лагьай гафунал амиз кӀанзава заз, массовый охват детей лагьайла. Чи тренерри неделяда садра, кьве неделяда садра обязательно основной футболдай, волейболдай товарищеские встречи организовать ийизвайди. Более перспективный тренерар лагьай жеда, тяжёлая атлетикада Алискеров Къудрат, Куркентовади я. И чи ана заниматься жез Магомедрасулов. Волейболдай ава, исятда рушар тренироваться Велибеков Сираждина. Гадаяр хъсан тренироваться Бейбалаев Тажиба, яналай Амрахов Фажрудина. Ну, са шумуд йисар кӀвалахиз Аликберова Ламанатра инал. Футболдай, ну, авазва жегьил гадаяр перспективный, йиф-югъда гьада гвена авай, допустим, аналай Абдулмежидов Чингиз хьтинди, спортдин фанат лагьайтӀани жезва. Агъа СтӀалдал. Агъа СтӀалдал. Гаджиахмедов Алимегьамед, Казанбеков Къазанбег, ибур футболда, волейболда рушар хъсан тренироваться ийиз, второе местони кьуна, гьадан гадайрини, рушарини Куркентда Эмирахов Абдулла. Ну, тӀварар кьун тавур тренерар обижаться тахьурай, но основной состав чи коллектив сплочённый я, чунни, зунни, зи заместитель Казанбеков Мугьаммедрагьим. Ну, через день обязательно са хуьруьз, кьве хуьруьз физвайди я, фена посещать авуна, чавай жедай абур гана хквезвайди. Заз гьа и суалдал куь фикир желбиз кӀанзава, чи рикӀел алама са шумуд йис вилик спортшколайра, лугьудайвал, и кадрайрин реформа лугьуда, адаз гьикӀ лугьудатӀа, сокращенияр фена, кӀвалах тийизвайбур авазва, пешекарар туширбур авазва. Ну, чаз аквазвайвал, исятда куь гафарани хкатзава, кӀвалахда дегишвилер хьана. Гьа и кӀвалах квевай гуьзчивал гьикӀ тухуз жезва, гьабур кӀвалахал экъечӀун, рикӀ гваз чпи кар авун? Гьелбетда, заз икӀ лугьуз кӀанзава, чухсагъул сад лагьайди Нариман Шамсудиновичаз, чун поддержка ийизва любой вахтунда, и финансово, и гьакӀани. Эхь, специалистар туширбур, ихьтин кӀвалахда ам тийизвайбур, ну, по собственному желанию, кхьихь лагьана, попросить авун, кӀвалахал къерех хьайибур ава. Гьана авазва ихьтин абур вирида, чна районадихъ галаз меслят авуна, кхьена институт усовершенствования учителейдиз письмояр, абур 18-й годдин майдин вацра 30 тренердикай 28 касди чун кваз включительно и чкадал курсар тухвана чна, курсы повышения. Гьадалай къецяй, ну, авазва, допустим, предметно физкультурный кӀел тун, масад кӀелнавай, ну, образование высшее авай. Гьабур вирида дипломар къачуна, курсы переподготовки. Не курсы повышения, а переподготовкади. Пуд вацра къене кӀелзавайди я, гьабур вирида исятда любой, допустим, инспекция по труду, гьана атана ам авуртӀани, зи работникри виридав кьвед лагьай дипломар гуз переподготовкади. Сергей Муаллим, чаз чизвайвал, спортивный школайрин кьилин макьсад язва жезмай кьван аялар спортдиз, физкультурадиз желб авун. Чемпионар гьазурунин месэла куь вилик квач. А кӀвалахриз авазва олимпийский резервдин школаяр, гьахьтин тӀварар гана высший школаяр. Куь кӀвалах гьа им я, жезмай кьван аялар желб авун, гьабур рехъ гун, гьабурукай ихьтин бажарагъ авайбур дуьздал акъудун, зун гъавурда акьазвайвал. Гьа и кӀвалах, заз чиз, идахъ галаз сад хьиз куьне разрядарни гузва. Гьа и кӀвалах гьикӀ физва, гьабур руьгьламишунин месэла за мад эцигзава, гьикӀ алакъа кӀвалах? Действительно, спортивный школадин первоначальный ам язва как можно больше охватить детей. Ахпа, ну, спортивный результатарни кӀанда, хотя чи районда кьуд спортивный школа аватӀани, са школадани группа спортивного совершенствования авайди. Гьаниз хьун патахъай хьана кӀанзавайди единоборствойра 50% первый год, если группа спортивного совершенствования яз хьайитӀа, 50% кандидат в мастера спорта. На следующий год хьана кӀанзавайди уже мастера спорта. Гьахьтин. Ну, чи школа основной яз игровой видар. Игровой видра вообще четин, кандидат мастер спорта, мастер спорта хьун патахъай среди взрослых гъавурда кӀанзавайди ятӀа чемпионат Россияра, и чкаярни кьуна кӀанзавайди. А так, более перспективных детей мы должны передать в вышестоящие школы Олимпийского резерва. Группы высшего спортивного мастерства вообще рахазвач, вучиз лагьайтӀа ана взрослый спорт я, чи до 18 лет я, гьакӀ. АкӀ чна спортсменар, разрядникар гьар йисуз гьазурзавайди я. Фейи 2018 ва 2019 лагьай учебный годдиз чна гьазурнава 170 лагьай виниз спортсменар массового разряда, которые чна гузвай, тухузва внутришкольный, районный, республиканский соревнования. Гьанра, гьакӀ я, ихьтин еке абур чавай ам жезвачтӀани, амма ихьтин, ам ийизвай. Школа куьтягьай аялриз чна гузва квалификационный книжкаяр для спортсменов-разрядников. Гьадакайни при поступлении куьмек жезва. А чна тухузвай вири соревнованийриз, вот и соревнованийриз инал чна тухвана пуд соревнование. Вири аялриз медалар, грамотаяр гана, вот исятда чна планировать, гьаваяр са тӀимил кьван ачух хьунал вил алайди я, тухуда, теннис чна даже кьве возрастной группада тухвана. 10-й, 11-й классар и восьмой, девятый классар. Гьана даже шестой классрин участвовать авуна. Аялар сабарва. А чна планировать тяжёлая атлетикада, троеборье лугьуз авайди гьахьтин программа. Гьада мини-футболда тухуда, вольный борьбада тухуда. И заодно чи гьаваяр са тӀимил кьван ам хьунал алайди я, спартакиада школьников района. И йисуз лагьайди юбилейный я, 60-й я, гьана са бязи вахтар чавай тухуз тахьай вахтарни ава. Гьанизни сабар видар акатзавайди я. Основной судейский коллегия ибарат я чи школадикай, вучиз лагьайтӀа ана школа борьбы, школа дзюдо аватӀани, ну, амай видар чиди вири видар ава, как центральный школа яз чна организовать авуна тухузвайди. ГТО-дин месэла гьикӀ я, вучиз лагьайтӀа и школа ГТО къахкуна центр яз, язва. ГТО-дин центр язва чи школа, директор ГТО язва зи заместитель Казанбеков Мугьаммадрагьим муаллим. И йисузни чна са шумуд ана вичин абур авайди, ну, возрастдиз килигна, дережаяр. Ахпа ана райондиз октябрдиз среди взрослых тухвана, чнани участвовать авуна, чна даже республикадани участвовать авуна. Вот. Аялрини участвовать авуна, особенно гзаф четинвилер вилик акъвазайди. Инани требовательность судейской коллегиядин артух я, пятый ступеньда. Гьаниз акатзава 11 лагьай классда авай аялар. Гьабуруз гзаф Махачкъалада ахкана, на золотой значок ахкай вахтунда гзаф вузра 20, 30 баллар гузва. Ну, са бязи вузар авазва, сад-кьве балл гузвай. Ну, военный, физкультурный, гьахьтин со спортом связанный, ну, гзаф вузра 20, 30 баллар гузва, ГТО на золотой значок сдавать авурбуруз. Сергей муаллим, заз чиз чи эхиримжи суал фикирдиз атанвай. Вунни, зунни спортдал машгъул хьайи ксар жегьил авайдера, чаз чизва гьа вадера гьикьван аялар иштиракдай тиртӀа, чӀехибур къведай тиртӀа, гьа кӀвалах зи вилерикай несигьат карагзава. Гьа дережа заз чиз артух тир, гьа дережадиз атун патал исятда гьихьтин мумкинвилер авани, гьахьтин са мумкинвилер? Гьам печатдиз гана кӀанда, местный телевидение, са шумуд канал ава районда, гьабур ишлемиш авуна кӀанда. Вот, ахпа гьакӀни объявление, не только телевизор, идалай вилик ана авуна язавай тир, вот, инал-анал объявление. Но основной наплыв жезвайди аялрин арада спартакиада школьников авай вахтунда. Среди взрослых жен ийизва, но заз акур са бязи районра, алтӀа Казбековский районда, Хасавюртда, ну, гила Махачкъала как столица я рахадач. Чун алтӀа сагратлийризни фейида, взрослый сборный команда гваз волейболда. Ана гьихьтин кьуьзуь тимар, абур къведа балетиз, муькуьдиз. Ну, чи районда ахьтин авач. Гьайиф хьи, авач. Зазни гьа кӀвалах къейд ийиз кӀанзава, чи районда жезвай хьтин бязи вахтара республикадин дережадин соревнованияр, гьана чӀехи инсанар, хуьрерин инсанар бязи вахтара гьаниз атана кӀанзавай къуллугъчиярни гьана авачиз жез. Гьайиф хьи, и кӀвалах яз. Вучда, сагъвал гуй, заз умуд кутаз кӀанзава куь вилик квай месэлаяр куьне кьилиз акъуддайди. Ва санлай къачурла, чи жегьилар вилик тухуник кутазвай рехъ артух жедайди, гьабурун кьадар артух жедайди. Ва яшамишрай чи жегьилар, сагърай куьн. Чан сагърай, чухсагъул квезни къе атайдаз.